Hej. Assiliartoqqilerpugut. Massakkununa Kuutak assiliartorumanikuummat. Unnukkut arfineq-pingasut qaangilaarpaa imaluunniit qulaalua tikikkiartulerpaa. Imaattortussaammat. Uani seqineq tarriffiup nalaani planetikujuppanngooq nuisisussaammat. Tassani ersittussaagaluarput Jupiterikkut, Merkurilu, Uranusilu, Venusilu, qaammallu, Marsilu. Ataatsikkut ersittussaammat. Taava massakkut, nå, sumiippugut, tikkuaruminaallarami. Pikunnassuugut, pikunga uuma qaavanut imaluunniit avunga pisulaariarluta imaattorniarsarissuugut, assiliiniarsarissuugut. Taamaanngippat allatigut taakku assilisinnaanngikkutsigu allatigut assiliilaaginnarumaarpugut. Qummut aallarpugut. Massakkut ingerlaarujoorpugut aqqutaani. Aaku. Tununniit pilakka. Hej. Qummut aallalivippugut, qanittuaqqamut pisuppugut. Taamaammat ingerlaannaq apuutissuugut, kisianni taarsipallattoq malunnaq. Yes. Ja, ja, apuutingajalivippugut. Taava qaammatialuit qaangiuttut assiliartornikuugama. Asseq maani assilisaavoq. Ikani. Tassa tassani assiliivugut taamani Jupiteri Venusilu imminut qanikkallarmata. Asseq una takulaarniarsiuk. Ja, aamma ullalla pikunga. Pikunga qaavanut. Sumiippugut. Paavunga. Tasamunga arlaannik qaqinikuuvunga. Tassaniillunga panoramaliorama imaattoq. Milky Way ersarissuartut assilinikuuara aamma aana. Ja, ja, massakkut qaqiffissatsinnut qaqivugut. Isikkivissuaq. Atagu pikunga pilaariarluta qimerlulaassavarput. Aamma assililaarlunga nuisikkumaarpara. Aana. Juhu. Ja, ja, panoramarsuaq assilisinnarlugu. Oj, taava equngangaarami. Taava aaqqilaarlugu una. Aamma imatut aaqqippa. Aa, sajunga taamaanniarli. Kuuta nuilaarniaana. Aatsaat oqaluttuassavarput. Ja, panorama assilereerlugu suaartartunut tusaagama. Sunaaffa Kuutak suaartarsuataartoq. Suit? Memory card tikisik qimakkit. Taamaammanngoruna ilaanni ajortoq. Kiisami ilaa. Aja. Qasseriarlugu oqaluullugu, oqaluullugu ilaalaarniarit nuannertartorujuuvoq. Aa, asaki, qiasittuaannaq. Kiisami ippassaq allaffigivaanga. Ai, inuuteq, aqagu assiliartassuugut. Qaa. Ja, nuannaarlunga aavara. Kisianni ajunngilaq, imaallaat pisuttuaqataalaarpoq. Imaallaat sungiusalaarpoq. Inuuteq nukillalaarunarpoq. Naa, ajunngilaq. Uanga assilisassakka assiligakkit nukillalaanngilanga. Nukillalaassuppara Kuutak. Qujanarsuaq. Yes. Nå. Eqqarsartuaannaq dronimik maani kaavilaarniarlunga. Kattorna. Kaavilaarnera takuniarisiuk. Tassa isikkivissuaq taarseriataarnerami, naak qanoq taartiginersoq takulaartigu. Tassa qaamassuaq taamaaqqissaaraluarpoq. Kisianni aatsaat maani kaajalukaarlunga droneqqammerpunga. Tassa isikkivissuaq. Aamma qalipaassuit kusanarnermik. Imaallaat takusaqarfigilaarparput unnukkut qanoq innersoq. Aamma nalusannik tikikka qereriataarsimagamik. Takuleraakku 15 minut missaa drone qangatatereerlugu aaqqasersimannginnama. Taava mitsillugu poortulerakku immiussara takuakku 15 minutsiusut, assaa tassa imaat eqqarsaatigileriataarakkit assaalertupilussuullunga. Massakkununa aaqqatikka kissassertilaarikka Kuutammut. Kissappat atiniarlugit. Yes. Nå, ammukarujuulerpugut. Nuanneraluaannarpoq kisianni aamma angerlamut aqqutissarput takusinnaasariaqaratsigu. Ii. Massakkut Qaqqarsuarminngaanniit apuuppugut. Sivikinaarparput ingerlanerput. Kisianni nuannisarpugut aasiit. Aqagu ilimanarpoq aamma tappikunnaqqilaassalluni imaluunniit arlaannut. Massakkut nuiaqaasannermut ullorissat taakkuluunniit planeterisaat ersippiannginnamik tappikaniikkatta. Aqagu misileeqqissuugut. Hej, oqaatiginngitsorigaana tassa, ilanngutassiaq uunga killeqarpoq, uunga naaniarpara. Qujan isiginnaaravit, tulliani takuss.